毎週モニターの前に座るとき、あの番組のテロップの出し方だけで笑いそうになる。日向坂で会いましょう、通称ひなあい。もう何年続いてるんだろうと思って数えると、2019年から今日まで。若林さんと春日さんが日向坂46と一緒にいる時間の長さが、少し信じられないくらいだ。その関係性が、最近また話題になっている。理由は単純で、複雑だからだ。メンバーと2人の MC の間に積み上がった歴史が、もう、単純な先輩後輩という言葉では片付かない重さになってきた。春日さんは番組内で、公式ド変態として定着している。若林さんは、若様と呼ばれる。公式お兄ちゃんという呼称は、実はメンバーもオードリー自身も使わない。あえてそこに落ち着かない関係性を、彼らは長い時間をかけて作り上げてきた。松田好花さんと若林さんの言い合いは、番組のファンなら知っている。松田さんが若林さんの言葉に反論する場面は、先輩に意見できる後輩という構図ではなく、対等な議論として成立していた。若林さん自身もその押し返しを嬉しそうに受け取っていたのが、見ていて印象に残っている。あちこちオードリーでは、ひなあいとは全然違う顔が出てくる。居酒屋という設定の中で、メンバーが普段言えないことを話す。加藤志保さんや松田さん、4期生の平尾ほのかさん、藤藤かほさん。それぞれの回で、若林さんが静かに聞いていて、ふと確信に触れる質問を投げる。そこで出てくる言葉が、いつも番組を超えてしまう。松田さんが三度泣いた回のことは、長い時間経ってもファンの間で語られ続けている。2024年12月の東京ドーム公演。日向坂46のハッピーマジカルツアー2024のアンコールで、春日さんが登場した。ピッチャー役として若林さんも、サプライズで自転車で現れた。メンバーは、若林はスケジュールが合わなかったと聞かされていたから、本当に驚いて、何人かが泣いた。聞いてない、話が違うという声が飛んだ。でもそれは、怒りではなかった。長い時間をかけて積み上げた信頼があるから、サプライズが成立する。あなたも感じているかもしれないけれど、こういう関係性はなかなか言語化できない。言葉にしようとすると、必ずこぼれるものがある。The diagram itself is almost beside the point, not the relationship chart, not the labels, not who is closed to whom drawn on a whiteboard. What matters is the specific gravity of what has built up between these people over years of weekly televisions and why it keeps drawing people back. Already, the comedy duo of Wakabayashi Mayasho and Kosaga Toshika have hosted Hintizaka the Amio show since 2019. That is not a short time in television years. 6 years of weekly cohabitation with a rotating groups of young women mean something has genuinely accumulated. The show started when some of the members were teenagers. Someone of these members, new generations have come in and shaped by dynamic that was already there when they arrived. The relationship map that viewers talk about is not a scandal. It is something harder to name. It is the record of what happens when professional proximately becomes something warmer and more complicated without anyone planning for it. Kasoga has become a regular target of the members, teasing in a way that would be uncomfortable with anyone less self-possessed. What makes the relationship map genuinely interesting rather than just entertaining is that it reflects how the members have grown. The one who joined as teenagers and are now in their 20s have moved through the period in front of cameras alongside two men who were paying close enough attention to notice the change. At Hintizaka 46 Tokyo Dome concert in December 2024,
when Wakabayashi appeared on a bicycle as a surprise, members cried not because the performance was emotional in an abstract way, but because it was the specific people showing up for them in that specific place. Our daily has changed to grown into a version of themselves that can hold space for other people without losing anything. That is the diagram worth reading, and the shape, as it turns out, is pretty hard to reduce to a chart.